Be greeted, Church of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ. We may be seated. It is another day the Lord has made for us. It is a happy day in this house. Actually, all days, they are happy days in the presence of the Lord. We are on the final day of our conference, day number 5. The Lord has been with us ever since we started. Even this morning, it is not going to be different. He is with us. We thank Him for His presence in this house. As we are concluding the Power of Fire Conference, we thank God that we are blessed this morning. We are honored again by the presence of Evangelist Zuki. He is well known in this house. He is our evangelist. He is our brother. He is our father. He is our friend. I do not need to introduce him to you. You know him. He is a dedicated servant of God, committed to the work of God with all that he has. I was thinking this morning, I said the servant of God was in the Philippines not long ago. Yesterday and day before yesterday, he was in Cape Town, not for sightseeing, children of God, but for the work of God, for the advancement of the gospel. The scripture came to me, Luke 9:62. No one who put his hand on the plow and look back is fit for service in the kingdom of God. That scripture came to my mind this morning as I was trying to understand. The servant of God could have turned down this invitation because he was in the Philippines. Yesterday, day before yesterday, he was in Cape Town with the work of God. But he did not turn down the invitation. He gladly accepted it. That is when the scripture came to my mind. May we clap hands to welcome him. As the worshippers will be taking a song and the church is standing, the servant of God will come to the front, to the altar, and dish out what God the Father has laid in his heart. Worship him. Mighty man of war, Lion of Judah, Lord, we bow and worship you. Yahweh, Yahweh, come on, come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, Lord, we bow and worship you. We call you Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. I didn't know. I never know. You favor me.
Lord, we bow and worship you. Hallelujah. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. I didn't know. You favor me this way. I never know. The glory, we give God the honor, we give God the praise. Father, you are mighty. Father, you are good. Father, you are marvelous. Oh God, I want to have a short word of prayer. Father, in the name of Jesus, we praise you in this place. We invite your Holy Spirit. We know, oh God, you woke us up this morning. You brought us into this place that is called by your name. We are here not to play games, but to hear from you, oh God. We want to worship you, oh God. We want to glorify your name. Be with us now. Speak to us, oh God. May I disappear and you, oh God, must rise and your name be praised. In Jesus' name, amen. Amen. Hallelujah. Yes, hallelujah. I'm so happy to see you once again. His Will Worship Center. This is my home away from home. I always have joy in my heart when I am going to see the people of God. I speak in many places, but there is one place that is called His Will Worship Center. Many have different names, but there's only one where I can never say no, because I am about to meet a people of God who do nothing but the will of God. Hallelujah. Amen. My heart always rejoices when I'm about to come to this place. I spoke about you in the Philippines. They prayed for you in the Philippines. I told them that you are about the will of God and that you are busy building the sanctuary for God. But most importantly, I told them you are not only building a physical structure. Now you are building the temple of God. You are the temple of God. And they prayed. We had a special prayer. This weekend I was in Cape Town. I spoke to the children of God and I told them, when they were crying, my pastor saying I must stay longer, I said no, I have to go home to His Will Worship Center. We prayed for you. I want to praise God for Pastor Musandiwa, whom we have been so closely acquainted. A wonderful woman of God.
mosadi o mo botse wa a modimo, servant of God. motlhankagadi wa modimo. You know, you can say many things about people, Le ka bolela dilo tše dintši ka and I'm batho. very quick to read people. Nna ke bala batho. One thing Ke I kgona have ho bala read batho ka pele. about my pastor, Se ke se badileng ka moruti wa ka, she does not only work hard. ga a šome ka kudu Oh, fela. yes, she works hard. O šoma ka But she kudu. does not only work hard, A dire seo fela. she is faithful. O tshepagetše. Faithful. O tshepagetše. Faithful to the work of O God. tshepagetše mošomong wa modimo. Oh, I wish when I sleep, Ge ke be ke duma gore ke robala. when I rest, Ge ke khutša. when all the work has been done, Ge mošomo o šetše o when my diregile. going up and going down has been done, Go ya kua le kua ga ka go šetše go when I fedile. have built churches, Ge ke šetše ke fete o aga le when I dikereke. have preached the word of God, Šetše ke radile lentswe when la I've modimo. drawn men unto Him, Ge ke šetše ke tliša bantši I go yena. wish it can be said of me, O ka re go ka bolela jwale ka nna. just as I say of my leader, Le ka mokgwa ke bolelang ka gona. Yes, he ka mo- worked hard. O šoma ka maatla. but she was faithful in the work of God. O tshepagetše mošomong wa modimo. I want to thank God for the leaders who spoke in front of me, Ke rata go leboga modimo ka baetapele ba boletšeng mo pele ga ka. who began the conference and brought it to where we are today. Ba thomileng conference go fitlhela letšatši la I want lekgolo. to acknowledge Pastor Franz. Ke rata go leboga moruti France. I want to acknowledge Pastor Roy Lua. Moruti Refiwa. Rofiwa, yes, wonderful. I want to acknowledge Pastor Sikelo. Le moruti Sicelo. That is correct, right? Apostle Gezeva. Le apostol Keveza. That's correct? Yeah, man. Oh, and then it's just me. Le nna gape. Praise God for these leaders A re phagamiše who modimo ka took baetapele. time out of their busy schedules Ba tšereng nako bona ba le busy to hear the word of God gore ba kwe lentswe la and modimo. come to share it with us. Ba tla ba tlo re I arabanya le always rena. thank God about the worship team. Ke phela ke leboga I modimo ka love worship you team. guys. Ke a le rata. You know I love you. Le a tseba gore ke a le rata. Continue to do the will of God Tswelang pele dire thato ya with the modimo. voices that He has given you. Ka mantšu a lefileng ona. God be praised. Modimo a I phagamiše. praise God for the leaders of the church Ke phagamiša modimo ka who baetapele ba work day kereke. in and day out. Ba šoma go letšatši They le sit letšatši. in committees. Ka mo They di-committee plan about these events, ba rera ka modiro o. not for their own glory, E seng kgalelo ya bona. but for the glory of God. Empa kgalelo ya modimo. God has been glorified. Modimo o Oh, I phagamišitšwe. thank God for the instruments. Ke leboga modimo ka I ba thank instrument. God for the skill He has given you, Ke Jen, leboga modimo ka se mpha to be lefileng able yona. to play these instruments. Gore le kgone go raloka My dear di-instrument. friends, Bakgotsi ba ka. after all these people have done this work, Ka morago gore batho ba ka moka ba dira the mošomo o. preaching has been done. Thero e šetše e dirilwe. You cannot come out of the conference of fire the same. Le ka se tšwe ka hara conference ya mollo le tshwana. You cannot spend 5 days, Le ka right? se fetša matšatši a 5 matlhano. days in Matšatši a the matlhano. presence of God Bogoneng bja modimo. and go home the same. La boela ga e le jwale. Oh, I love the theme that we are talking Ke about rata thogotaba e re bolelang ka yona. that says this house E bolelang ka ntlo e. will be better than the former. E tla feta e fetilego. That the glory you are about to receive Gore kgale le tlo e amogelago. is going to be greater than the one before. E tlo feta ya peleng. Yes, I know my evangelists, my apostles, Ke a tseba my gore baebangedi pastors le baapostolo le have baruti spoken about the temple that was, ba boletše ka tempele as written in Haggai e 2 verse ngoletsweng ka yona 9, mo Hagai chapter 2 verse 9. that tells us about how the temple was diminished E re botsa ka mokgwa o tempele ile a senywa ka gona. and how people loved its glory, Le ka mokgwa batho ne ba rata kgalelo ya but yona. how their hearts were saddened Dipelo tša bona ka mokgwa ne di when kwele they bohloko saw ka it gona. pass by. Ge ba bona e And the fetile. word of the Lord came. Lentswe la modimo le As the latla. word of the Lord comes today, Ka ge lentswe la modimo le tlile letšatši la you may lekgono. be sad in your heart. O ka ba o kwele botlhoko pelong ya gago. Your child may be astray. Ngwana gago a ka ba tswile tseleng. Your marriage may be breaking down. Go ba lenyalo la go le thubega. Your work, you may have been fired from work. Go ba o kubilwe mošomong wa You gago. may be searching for school fees. O ka ba o sena tšhelete ya go patela You may sekolong. be struggling in your life. O ka ba o sokola mo bophelong. The word of God came to Haggai. Lentswe la modimo le tla go As the Hagai. word of God comes to you Ka today, ge le tla mo go wena lekgono. the glory of this house, Kgalelo ya ntlo e.
The glory of this house kgalalelo ya ntlo e that you see seated before you ge o bona e dutse pele gago will be greater than the former. e tla feta ye e It is fetilego not the end, my friend. ga wa fitlha bofelong That mokgotsi wa pain you are going through botlhoko bo bo is kwago not the end of the story. a se bofelo ba Oh taba no, it is the beginning of the story. ke mathomo a taba How are you going to praise God wena o ile phagamiša modimo jwang if you don't go through trials? ge o sa sepele ka gara bothata How are you going to give glory to God wena o tlo fa modimo theto jwang if you are not able to see the power of God ge o sa kgone go bona maatla a as modimo He lifts you up out of trouble? ge a go phagamiša go tšwa This is mathateng why Paul says, ka lebaka leo paulo a re I rejoice in difficulties. ke a thaba mo bothateng I go through pain, ke sepela ka gara but botlhoko I look beyond. empa ke lebelela go I fetišiša don't fix my eyes on the present. ga ke lebelele a ke še matlho a ka molong I tsa gone fix jwale my eyes on Jesus, ke lebeletša matlho a ka go the jesu author and finisher of my faith. mothomi le mafelelo wa tumelo yaka The present trouble, my friend, mathata a gone jwale mokgotsi wa is ka nothing compared a se selo go lebantšha to le the glory that outweighs you. le kgalela ye e emetšego The glory that comes before you kgalela e e tlang mo pele ga gago is more powerful than the trouble you are looking at. e na le maatla go feta I mathata wa remember the lebeletše children of Israel. ke lebeletše bana ba They iseraele were in the desert. ne ba le mo legana They were teng beaten by snakes. ne ba loma ke dinoga It was a terrible time. ne e le nako ya They botlhoko were dying. ne ba hwa It was a difficult time. ne e le nako ya boima Just as times may be difficult in your life le right ge ka be now. nako e le boima go wena gone But the jwale word of the Lord came to lentšu la modimo Moses. le tla go moše Oh, I'm saying to you, as it came in the wilderness, it ke re is ge le coming tlile today. leganeteng le tla go wena gape The word that came in the wilderness is lentšu le le here tlileng leganateng le today. gona gone jwale le tla go wena The word said, lentšu le ile la re don't look at the snakes that are biting you. le se ka lebela dinoga tše di lomago Don't concentrate on the pain that you are going o through. se ke wa iša tlhoko mo botlhokong bo bo kwang Look to Jesus. lebelela go jesu Lift your head up high. iša tlho ya gago o lebeletse godimo Ignore the pain that is before you. o se ke wa lebelela peine o e kwago Look to Jesus. lebelela go The jesu word that came in the wilderness lentšu le le tlileng ko is leganateng here today. le gona mo lekgono Don't you know a o tsebe na that your body is the temple of God? gore mmele wa gago ke tempele ya modimo Why do you act like you don't know wa o dira o ka ra o tsebe that the Spirit of God dwells within you? gore moya wa modimo o dula ka gare ga gago That even though you may be in trouble, le ge o ka ba mathateng as long as there is breath in your life, ge ntse o tshwana le moya bophelong bja as gago long as God wakes you up in the morning, modimo a kgonne go tsoša mesong God has a purpose for your life. modimo o na le morero ka bophelo bja gago The glory of the latter house, kgalelo ya ntlo ya mafelelo this temple, tempele e is greater than the one before. e feta ye ya kgale Don't lose hope. o se ke wa latlhela ke Don't kgolofelo lose faith. o se ke wa latlhela ke tumelo Remain strong. tswela pele o tiile For maatla inside of you go tswa ka gare ga gago is the living word of God. go na le lentšu le le phelang la modimo First Corinthians tells us, bakorente ba pele ba re botsa gore 6 verse 19 to 20, kgaolo ya boselela the Spirit of the living God moya wa modimo dwells within your body. o ka gara mmele wa gago Don't you know this? a o tsebe se You are not your own. wena a se wena wa My gago dear friends, you cannot forget this. o se ke wa lebala se You do not belong to yourself. wena a se wena wa You gago are owned by the Master, wena o laolwa ke the Modimo. creator of the universe. yena a bopileng When tsotlhe they look down upon you, ge a lebelela fase a when lebelela they wena tell you you are nothing, ge ba botsa gore wena go when selo your husband beats you up at ge home, bonna gago a go betha gae when your family rejects you, ge balapa la geno ba go latlha lift your head up high. lebeša tlho ya gago ko godimo I belong to the King of glory. gore nna ke wa kgoši ya The kgalalelo Spirit of the living God is moya wa within me. modimo o phelang o ka gare ga ka He dwells within this place. o dula ka gare ya tulo e I am not my own. nna a se nna wa ka God is with me. modimo o na le nna You will see the glory. le tla bona kgalalelo Remain faithful. tswela pele o tshepagetše Therefore, honor God. wena With tlotleša your bodies. modimo ka mmele wa gago Honor God with your body. phagamiša modimo ka mmele wa Honor gago God with your bodies. phagamiša modimo ka mmele wa gago You cannot allow your body to sin
o ka se dumelle mmele wa gago o dire sebe You cannot disgrace the Spirit of God o ka se nyenyefatše moya wa modimo by doing things that are against the will of go God. dira dilo tse le di kgatlhanong le thetso ya modimo You want to see the glory. o nyaka bona kgalalelo Remain faithful. tšwele pele o tshepagetše Refrain from sin. tloga sebeng Refrain from evil things. le sa dilo tše le gore ke tše dimpe You have been in a conference of fire. o ka ra conference ya You mollo have been cleansed by the power of o the Holy Ghost. tlhatsitšwe ka madi ka mollo wa jesu You are a new creation. wena o sepipiwa se You seswa are a new being. o motho o moswa Glorify God with your body. phagamiša modimo ka mmele wa gago Glorify God with your body. tlotliša modimo ka mmele wa Glorify gago God with your body. phagamiša modimo ka mmele wa gago Glorify God with your body. phagamiša modimo ka When mmele wa they gago see you in the streets of ge Johannesburg, ba o bona ko diterateng tša they johannesburg must know you have been through the conference ba of tshwanetse ba fire. tsebe gore wena o tswa conferenceng ya mollo You cannot be the same. o ka se tshwane le You mathomong cannot spend 5 days in the presence o ka of se God tšea matsatši a matlhano ka rabo gona ba and modimo remain the same. wa tšwela pele o dutse o le jwalo o 1 sa fete. Corinthians 10 verse 31. 1 Corinthians chapter 10 verse 31 Whatever you do, ke sengwe se sengwe se o se dirago whether you eat or drink, o ka ba o eja goba o whether enwa you work or slave, o ka ba o šoma goba o le lekgoba whatever you do, ke sengwe se sengwe se o se dirago give glory to God. e fa modimo kgalalelo I know we want to give glory to God ke a tseba re nyaka fa modimo when kgalalelo when we are in the presence of God, ge re le boneng ba modimo when we are in the temple house of God, ge re ka ara tempele ya modimo when we are in this cathedral, ge re le mo cathedral when we were in the music team, re le mola mminong when we are in the presence of the leaders. ge re le mo magareng ka It is baetapele easy to give glory to go God. bonolo gore wena o phagamiše But the modimo challenge is when you leave this place, bothata ke gore ge o sefela mo ntlong e when you are sitting at home, ge o dutse ka gae when you are working at your go workplace, šoma mošomong wa gago whatever you do, se sengwe se sengwe se o se dirago everything that you do, se sengwe le se sengwe se o se do dirago it to the glory of God. se direle kgalelo ya modimo Ask yourself the question, ke potšiša wena is God glorified na modimo wa phagamišwa na in this action that I'm doing? ka tiro e ke e dirago When they tempt you with bribery, ge ba o fa bribe ask yourself, ke potšiša wena will God be glorified na modimo o tla phagamišwa if I have blood on my hands? nna ge ke tshwere e ke na le madi matsogong a ka Ask yourself, ke potšiše is God glorified? na modimo wa You are phagamišwa na not your own. wena a se wena You wa have gago been bought with a price. o rekilwe You have been bought with a price. o rekilwe ka se sengwe The blood of Jesus. e leng madi a jesu He died so that you may live. o hwile gore wena o kgone go phela He suffered so that he may take your suffering. o košitše botlhoko gore a tšee go koša botlhoko ga When gago the devil looks at God and says, ge diabolo a lebelela modimo a re this one is guilty, wa o na le molato o this one has done wrong, wa o dirile se sebe Christ stands in your place. o ile a tšea karolo ya gago Christ comes and stands in your place o ile a tla a tšea o ile a ema a tšea karolo ya gago and says, I paid the price. a re nna ke pateletše I paid the penalty. ke mo pateletše You melato ya are gago free, my friends. wena o lokologile You are mokgotsi wa ka free, my friends. o The lokologile price has been paid. go patetše lebakeng You la are gago delivered, my wena o friends. lokologile mokgotsi wa ka Christ died kreste o hwile so that you may live. gore wena o kgone go phela All he wants from you. se a se nyakang go tšwa go Oh, he wena does not want you to pay him back. a nyake gore wena mo patele He does not want you to give him a a reward. nyake gore wena o mo fe mphapatlhogo All he wants se a se nyakago is that you glorify him. ke gore wena o mo Is phagamiše that you give him the glory. ke gore wena o mo fe kgalelelo Is that you remember gore wena o that gopola by his stripes o re ka dintho tša gagwe you are healed. ke fodišitšwe There is nothing they can do to you. a gona se ba ka go dirago sona Christ paid the price. kreste o patetše So what is your task then? wena mošomo wa gago ke keng Colossians 3 verse 23. bakolosi ba boraro temana ya masomepedi Colossians 3 verse 23. Whatever you do, se sengwe se sengwe se o se dirago work heartily. šoma ka pelo ya gago ka moka Give your whole heart to it. e fa pelo ya gago ka moka mo Stop modirong this thing of doing mediocre things. tlogela go dira lo tše di sa reng selo Do the best for God. dira ka bokgoni bja gago ka moka o dira Christ modimo paid the highest price. kreste o patetše ka kudu So you must do the highest excellence, my le friend. wena o tshwanetse o dira ka kudu ene gabotse Everything we do, we must do with the highest value. re tshwanetse re dire tsotlhe ka maemo a godimo The best for God.
tše di botse go di- o all direla your Modimo. soul, all your mind, Ka mogopolo and wa gago ka all your moka, le heart. moya wa gago le pelo ya gago ka moka. Do it for the Lord. Direla morena, Don't do it for men. o seke wa direla motho. Don't be impressing men. O seke wa ba wa go direla batho, wa Don't kgatlhiša do batho. things to impress people. O seke wa dira dilo go kgatlhiša You batho. will be disappointed, my friends. O tla nyamiša mogwera wa ka. People will disappoint you. Batho ba tla go nyamiša. Look up unto Jesus. Lebelela go Jesu. Let the blood of Christ cleanse you. E re madi a Jesu a go Let tlhwekiše. everything you do, E re se sengwe se wena o se dirago. Jesus, Jesu, I do it for you. ke direla wena. Jesus, Jesu, I do it for you. ke direla wena. Lord God, Morena Modimo, this is for you. se ke sa gago. Oh, yes, men Batho will benefit ba tla humana, ba tla putsa from your good relationship with God. go tswa mo kgoreneng ya gago e botse le Modimo. Men will receive good things Batho ba tla amogela tše botse from you go tswa go wena because of your relationship with ka God. lebaka la kgorene ya gago le Modimo. And there is a price. Go na Knowing that from the Lord, O you tseba will, gore- you will receive an inheritance, a reward. o tseba gore go tswa go Modimo wena o tlo humana moputso. Don't let anyone take your crown. O seke wa dumella motho a tšea mphapatlhogo wa Don't gago. let anyone take your crown. O seke wa dumella motho a tšea mphapatlhogo wa There is gago. a crown that waits for you in Go na le glory. mphapatlhogo o emetšego ko kgalalelong. Revelation tells us that God has prepared a crown for you in glory. Kutullo e re botsa gore Modimo o re beetse mphapatlhogo. The crown is already there. Mphapatlhogo o šetše o le gona. Everyone who sits here, there Mang is le a mang wa reward dutše mo? for you in glory. Go na le moputso wa gago go tswa kgalalelong. But the warning is that you must not lose your crown. Taba ke gore wena o seke wa latlhegelwa ke mphapatlhogo wa gago. Remain faithful. Tswela pele o tshepagetše. Remain faithful. Tswela pele o Don't tshepagetše. lose your crown. O seke wa latlhegelwa ke How do I mphapatlhogo wa know gago. there is a crown? Ke tseba bjang gore o na le You know what I mphapatlhogo. love about God? Se ke se ratago ka Modimo. As much as He has prepared for the future, Ka ge a šetše a beakantše He bokamoso. also knew you in the past. O go tsebile go You tswa know morago. Jeremiah 1 verse 5. Le tseba Jeremiah chapter 1 verse 5. I knew you before you were born. Ke go tsebile pele o ka belegwa. Before you came out of your mother's Pele o womb. ka tswa ka gara popelo ya mmago. God says, I appointed you. O re ke go beile. You are special, my friend. Wena o wa botlhokwa You mogwera are wa ka. special in the sight of God. Wena o botlhokwa matlhong a I know Modimo. the West looks at Africa and says, we are nothing. O na le ba ba bolelang gore na a re selo. I know the Europeans look at Ke a tseba gore ba Africa Europe- and say, we are nothing. Ge ba lebelela batho ba Afrika ba I rena ba re want to selo. tell you, African, Ke nyako le botsa lena ba Afrika. you are created in the image of God. Le dirile ka setshwantsho sa Modimo. You have glory within you. Le na le kgalelle ka gare ga lena. God saw you. Modimo o le bone. God appointed you. Modimo o ile a le bea. God gave you a task O ile a lefa mošomo before you were born. pele ka belegwa. All you have to live to do, Se o tshwanetse wena o se dire fela. glorify God Phagamiša in Modimo. everything that you do. Ka sengwe se sengwe se o He se says, I dirago. appointed you as a prophet. A re ke go beile gore o But be the problem moprofeta. with us Bothata bja rena is that we doubt the word of ke God. gore re nna re nyatša mošomo wa Modimo. God tells us these things, Modimo o re botša dilo tše, but we walk with doubt. empa re sepela ka go nyatša. Jeremiah verse 1 verse 6, he says, Jeremiah chapter 1 verse 6 e re, but Lord, I cannot do these things you want me to do. o re Modimo nna nka se kgone go dira dilo tše wena gore ke di dire. I am a child. Nna ke ngwana fela. I have a weakness. Nna ke na le bokoa. I have limitations. Nna ke na le tše di nthibelago. This is what we tell God. Ke tše re botša go Modimo tšeo. We tell God we have limitations. Re botša Modimo gore nna re na le tše di We re tell God thibago. that I cannot wake up, I am tired. Ke re Modimo nna nka se kgone go tsoga ke lapile. I cannot come to worship to the worship house, I Nna am nka se tle go tired. tlo go tumiša gobane nna We ke lapile. cannot build the sanctuary, we are poor. Rena re ka se We age give tempele gobane na re God badidi. all sorts of excuses. Re fa Modimo mabaka ka But moka. I love the word of God. Empa ke rata lentswe la Modimo. As it came to Jeremiah, Ge le tla go Jeremiah, so the word of God is coming to you today. ka ge lentswe la Modimo le tla go You wena le who are gona. full of excuses, Wena le tletseng ka di-excuse. you who are giving God all your limitations, Le botsang Modimo ka dithibelo tša lena. listen to the word of God. Theeletsang lentswe la Modimo. Jeremiah 1 verse 7, Jeremiah chapter 1 God verse 7. says, Modimo o re,
Do not say I'm a child. O se ke wa re nna ke Do moshimanyana. not say I am poor. O se ka re nna ke a Do tlhoka. not say I do not have. E re nna o se ka re nna ga ke Do na. not say I have O limitations. se ke wa re nna ke na le tse di Do nthibelago. not declare the power of the devil in your life. Le se ke wa bolla maatla a Satane bophelong bja gago. Don't uplift the power of limitation in O your se ke wa life. phagamiša maatla a go thibela bophelong bja gago. Rebuke the spirit of limitation away Tlhaela from your bophelo life. bja go thibela bophelong bja gago. Don't speak death to yourself. O se ke wa bolela lehu mo go Speak wena. life. Bolela bophelo. Speak life. Bolela bophelo. Speak glory. Bolela kgalalelo. Speak the future. Bolela You see, bokamoso. the devil is good at cutting what he knows is a potential. Diabolo o ga botse gore yena a thibeletše e le gore wa tseba gore di botlhokwa. Because he knows where you will end up. Gobane wa tseba gore wena o ile He feletša ko knows kae. that that sanctuary, that temple, that cathedral Wa will tseba gore stand. tempele ela cathedral ela e tla ema. He brings doubt. O tliša dithibelo He brings dingongorega. limitations. O tliša dithibelo. Don't speak them. O se ke wa di bolela. Don't increase them. O se ke wa di godiša. Rebuke them. Di ganetše. Put them under your feet. Di bee ka fase ya maoto a Step gago. upon them. Di gata Do not allow the spirit of fear. O se ke wa dumelela moya go boifa. For you are not created with the spirit of fear. Wena a wa bopiwa ka moya wa go boifa. You have the spirit of God. O na le moya wa You modimo. are the temple of God. Wena o tempele ya modimo. So God says, speak life. Modimo o re bolela bophelo. Speak that which you want to achieve. Bolela se wena nyako se fitlhelago. That which you want to achieve. Se o nyako se fitlhelago. Speak it now. Se bolele gone jwale. Even though the circumstances don't look the same. Le ge le re diemo ga di tshwane. Even though things look bad. Le ge le re di lebelela gampe. Speak the future. Bolela bokamoso. Speak where you want to be. Bolela mo wena nyako yang And gona. because of your faithfulness, Ka lebaka la botshepegi bja gago. God will bring it to fruition. Modimo o tla itliša gore e bonagale. God will bring it to life. Modimo o tla itliša bophelong. Leave it in the hands of God. E tlogele matsong a modimo. Yours is to speak the word, Sa gago ke go bolela lentšu. and God will take care of the rest. Modimo o tla lebelela tšohle. Young people, Batho ba banyane ba baswa. young people, Batho ba baswa. do not let anyone look down upon you. Le se ke la dumelela gore motho o mongwe a go lebelele fatshe. 1 Timothy chapter 4 verse 12. Timothy wa pele chapter 4 1 verse 12. Timothy 4 verse 12. Yes. Do not look down upon yourself. O se ke wa kitibelela fatshe. Do not look down upon yourself. Wena o se ke wa kitibelela fatshe. I know the scripture says, Ke a tseba gore mangwalo a re do not let anyone look down upon e you. re o se ka dumelela motho o mongwe a go lebelele fatshe. But there's nothing you can do. A gona se bona o ka se dirago. They can look down upon you. Bona e ba ka go lebelela The fatshe. problem is Bothata ke gore when you take their words ge o tšea mantšu a bona and you look down upon le wena yourself wa kitibelela fatshe because of what they have said. ka lebaka la se bona ba That se is boletseng what the scripture is saying. ke se mangwalo a se bolelago. Do not look down upon yourself. Wena o se ke wa kitibelela Oh, fatshe. my pastor, I remember Moses sends the spies to look at the land Ke of gopola Moshe o Canaan. ile a romela batho gore ba ile lebelela naga ya Kanana. They go to the land of Canaan, they look at the land. Ba ile ba fitlha ba lebelela naga. God has said, I will give you this land. Modimo o rile ke tla lefa naga e. He has declared it. O setse a boletše. This land is yours. A re naga e ke ya lena. I just want you to go and have a look at Ke it. nyaka gore lena sepele le lebelela fela. Can you believe it? Le ka They tshepa seo. go there, Ba ile ba ya koo. they look at it, Ba e lebelela. they see giants, Ba bona magema. they see big streams and big rivers, Ba bona dinoka tše dikgolo. and they become afraid. Ba thoma go tshoga. But God had told them, Mara Modimo a šea ba I am bodiše. sending you into a big land, Ke le romela nageng e kgolo. a land flowing with milk and honey, Ya go ba le a land of wealth, ya go ba le maswi a ya go land huma of glory, ya kgalalelo. a land where your troubles will be no more. Mo e le gore a se tla ba le bothata. Go have a look at the land. Sepela ile lebelelang. They go have a look at the land. Ba ya ba yo lebelela They naga. see the milk and honey, Ba bona mano and they see the giants. le maswi, ba bona le magema. They speak terrible words. Ba bolela mantšu a go tshoša. When they report back, Ge ba tliša taba morago. they say, we looked like grasshoppers to them. Re be re lebelela jwale ka ditšeo mo go bona. We were nothing. Re be re se selo. They looked down upon themselves. Ba ile ba kitibelela fatshe. Those people never said a word. Batho ba ga se ke ba bolele selo. Come on, somebody.
those giants did not say it. makgema ao a so bolele selo Those giants did not even see them a ba se ba bone le go ba bona because they were spying around. gobane bone ne ba nyakišiša ba But they khutlile say, ba re because of the greatness of the giants, ka lebaka la bogolo ba we lekgema are go nothing. rena ga re selo I am here to rebuke that spirit. ke go mo kgala You moya are somebody. o motho o You mongwe are not anybody. a o motho You fela are somebody. o motho o You mongwe are great in the presence of God. wena o mogolo bogoneng When ba you modimo see the giants, ga o bona lekgema don't tell the giants about your problem. o seke wa botsa lekgema ka mathata a gago Don't elevate the greatness of the giants. o seke wa phagamiša Tell the lekgema giants botsa lekgema leo how big your God is. ka mokgwa modimo wa gago e le mogolo Your ka God gona is great. modimo wa gago Your ko God mogolo is big. modimo wa gago Your ko mogolo God can destroy anything. a ka phidagantša He tsohle is a consuming fire. ke mollo o jang Nothing can stand in his way. a gona se se ka emang kgatlhang And lentswe his la gago glory covers you. kgalelo ya gago ya go Yes, you may šireletša look young. o ka lebelela You o le may look monyane small. o ka lebelela o le You may monyane look like you have nothing. o ka lebelela ka But ga the ona selo glory of God empa kgalelo ya modimo covers you. ya go When šireletša those giants look at you, ge magema e they a go don't bona see the smallness of your body. a ba bone bonnyane ba mmele wa gago They see the greatness of your God. ba bona bogolo bja modimo wa gago Declare the greatness of God bolela bogolo ba modimo and walk O faithfully sepele. in it. o sepele o tshepagetše For I know the plans I have ke tseba for you. morero o ke nang le ona ka wena Jeremiah 29 verse 11. Jeremiah 29 Can you verse. believe that God is so into you? o ka tshepa gore modimo o mo go wena ga kakang He has plans for you. o na le merero ka wena He sits down with his committee o dutse fase le committee ya and gagwe looks at you a go and say, lebelela I have plans to prosper you. a re ke na le morero gore Hallelujah, wena o somebody. atlege I have plans to give you a future. gore ke go fe bokamoso I have plans to give you hope. gore ke go fe kgolofelo I have plans to give you life. le gore ke go fe bophelo God has plans for you. modimo o na le morero ka wena All of heaven sits, legodimo ka moka le la looks dula at you struggling, ba lebelela bona go and tshwenyega says, remain faithful. ba re bona dula o tshepagetše For we have great plans for go you. banna re na le morero o mogolo ka wena Glorify God phagamiša in modimo everything that you do. ka tsotlhe tše o di dirago The glory of the latter house kgalelo ya ntlo ya shall mafelelo be greater e tla ba e kgolo than the glory of the former go house. feta ya ntlo e fetilego You are not your own. wena a se wena wa gago The best is yet to come. tše di botse di sa etla Your best is yet to come. tše di botse tša gago di sa I think you etla are not hearing me. I'm Mohlomong ha o saying nkwe. your best is yet to come. tše di botse tša gago di sa etla Don't be limited by your wena o seke wa present thibelwa circumstance. ka diemo tša gago tša gone jwale Your best is yet to come. tše di botse tša gago di sa I etla remember Moses, ke gopola moshe Exodus 14. mo exodus 14 He is standing by the Red Sea. o na eme mo nokeng e kgwebedi This is the same Moses ke moshe o who in the past he was doubting God. nako e fetilego o ba sa tshepe He modimo was saying, I cannot lead this multitude. a re nna nka se ete pele batho ba I setšhaba se se cannot kaka stand in front of Pharaoh. nna nka se eme pele ga I farao do not have the eloquence. nna ga ke na polelo e botse I do not have the mental capacity. nna ga ke na mogopolo o This mo was botse Moses not so long ago. ne e le moshe e se gale And God said to him, modimo a re go yena as God says to you today, ge modimo a re mo go wena tšatšing la lekgono rebuke the spirit of limitation. ganetša moya o wa go thibela Greater is it that is before you o mogolo ke yo a leng pele ga than gago the one that you see in front of you. go feta o a leng gone jwale Greater is he who is within us o mogolo ke yo le re o ka gare ga rena than the one who is without us. go feta o le o rega a se wa rena Moses, you will be great. moshe o tlo ba o mogolo Remain faithful. tswela pele o And he tshepagetše remained faithful. le ena a tswela pele a I am tshepagetše pleading with you, saints of God. ke a go kgopela bakreste Remain faithful. tswelang pele le tshepagetše Moses stands in front of the Red Sea. moshe o ile a bina pele ga There noka e is, kgwebedi. there is Noka e no kgwebedi. way to go forward. a re a gona tsela ya go ya pele Behind, the armies of Pharaoh are coming towards them. ka morago mašole a farona e tla In front is the sea. mo pele ke noka Behind is the army. ka morago ke mašole They are trapped.
They are ba thibetswe trapped. moo. There is nowhere to go. A gona tsela ya gore ba ka ya kae. And Moses remembers the words of God. Moshe a gopola mantswe a Modimo. Don't concentrate on your problems. O se ke wa lebella bothata bja gago. Don't spend time analyzing the sea. O se ke wa fetša nako na o lebellana le Don't noka. spend time looking at the armies of Pharaoh. O se ke wa tšea nako na o lebeletse mašole a Faro. Lift your eyes up high. Phagamiša mahlo a gago a For where iše your godimo. salvation comes Mo from. phološo ya gago e tšwang Your gona. salvation comes from the Lord. Phološo ya gago e tšwa go Morena. The river, the sea will not block you. Noka e ka se go thibele. The armies will not kill you. Mašole a ka se go bolaye. Only if you lift your eyes up high. Ge o ka tšea mahlo a gago a lebeleša Moses godimo. lifts his eyes. Moshe o ile a phagamiša mahlo a Exodus gagwe. 14 verse 13 Exodus 14 verse and 13. says, do not be afraid. A le se ke Hallelujah. la boifa. Hallelujah. Amen. Do not be afraid. O se ke wa boifa. Stand firm. Emang le tie. Remain faithful. Tswelang pele le Come tshepagetše. on, his will. Remain faithful. Tswelang pele le tshepagetše his will. See the deliverance of the Lord Bona today. phologo ya You Modimo are lekgono. going to be delivered today. Le ilo lokollwa lekgono. You see the Egyptians that are before you. Ba kgafetla le ba le ba bonago. You will see them no more. Le ka sa ba bona. The enemy that is pursuing you, Lenaba le le go bona molato. you will see it no more. O ka sa le bona. Remain faithful. Tshepagala. If you don't remain faithful, Ge wena o tswela pele o sa you tshepagale. will be destroyed by the enemy. Wena o tla senywa ke lenaba. Let me tell you that right now. E re ke go botše se gone jwale. The sea will gallop you. The sea will swallow you. The Red Sea. noka e tla go metša. This enemy will destroy you Lenaba le tla go sulafantša. if you don't remain faithful. Ge e le gore wena a go tshepagale. Remain faithful. Tswela pele o tshepagetše. Look up high. Lebella godimo. The Lord, verse 14. 14 verse 14. Exodus 14 verse 14. Exodus 14 verse 14. Don't forget this one. O se ke wa lebala lentswe le. The Lord Morena will fight for you. o tla go lwela. Hallelujah. Amen. You don't need to fight. Wena a o tshwanela go ke The twela. Lord will fight for you. Morena o tla go lwela. You must just keep still. Wena o tshwanetse o eme fela. You must just keep still. O tshwanetse o ikhomolele. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Be still and know that I am the Lord. Ke Morena. I am the Lord. When the troubles come, that He left you. When you are in pain, I am the Lord. Remember these words, that He left thee. I am the Lord, that He. So what must you do? This is what you must do. In thee, O Lord, I put my trust. In thee, O Lord, I put my trust. In thee, O Lord, I put. My friends, you may not be there yet, O kana ba sa fitlha o se go fitlhe mo gone jwana. but you are closer than you were O yesterday. gausi go feta maobane. You may not have reached your goal, Wena o ka ba sa fitlhella mo but you are tshwanetse closer fitlhelle gona. than when you started. Empa o gausi go tswa o feta mo o Remain thomileng gona. faithful. Tswela pele o The tshepagetse. glory is yet just about to be Kgalalelo revealed. e gausi le go wena e It is tullwe. just around the corner. E mo gausi. You know when it gets dark, too dark, it's about
about to break into light. The darkest hour, the darkest hour in your life is about to bring forth light everlasting. God has got this in control. God will never forget you. Don't ever hear them tell you God has forgotten you. Remain faithful. I remember Jonah. You can read this in the book of Jonah chapter 1. Jonah is sent to do a big task and he runs away from God and troubles hit him. I am talking about a God who never forsakes. I'm talking about a God who never forgets. I'm talking about the God who surrounds his people. Just as the mountains surround Jerusalem. Even if you disappoint him. Yes, I know you may fall into sin. You may disappoint God. Don't let that keep you down. Yes, you may fall. But look up to Jesus, the author and finisher of your faith. Ask for forgiveness. As a gentle shepherd, he is always seeking those who are lost. He will not forget you. He will not forsake you. When Jonah ran away, God remembered him. They took the man of God. They threw him in the ocean. God remembered him. Jonah thought he was dead. But God remembered him. God the Creator whispered to his creation, his own creation, and says, I have my other creation in the ocean. He cannot swim, you see. He does not belong to the ocean. He belongs on land. But you, O great whale, created also by the power of God, I have him who is supposed to have dominion over you. But at this stage he is weak. He has fallen into sin. He has run away from God. He has run away from the glory of God. But the glory of God will chase you till the depths of the ocean. The glory of God will never forsake you. Right in the depths of the ocean, the whale heard the words of God. Jonah was sent. He ran away. The whale was sent. It listened to God. My dear friends, don't allow yourself to go below the animals. Don't allow yourself to run away from the words of God and have animals listen to God. There are many who have run away from God and had animals listen to God. I tell you, my friends, the whale listened and saved the man of God. You may not be there yet, but you are closer than where you were yesterday. Forget what lies behind. My dear friends, sometimes you need to forget. I know the past may have been painful. Sometimes you need to forget it. Philippians 3 verse 13. Chapter 3 verse 13. Forget what lies behind. Strain forward to what lies ahead. You see, God put the eyes in front. The eyes are in front.
modimo o beile matlho ka mo pele so you can always focus on the future. gore wena o phele o lebeletse go ya bokamosong The devil will always remind you of the past, Satan o tla dula a go botsa tsa morago but you don't have eyes behind. empa wena a ona matlho ka morago Forget the past. lebala tsa gale Forget the past. lebala tsa gale You don't have eyes behind. wena a ona matlho ka You morago will only remember the past o tla gopola tsa when morago you turn your focus ge wena o tloša and tebelo ya gago look behind. o thoma go lebelela morago Are you getting what I'm saying? wa nkweša se ke se bolelago Keep forward. lebelela o ya pele Keep moving. tswela pele o sepela God go gatela says to pele the Israelites, modimo o re ba Israele Moses, tell the Israelites, moshe botsa wa I Israele know the sea is in front of e them. ke e bona noka e mo pele ga bona Tell them to keep moving. ba botsa gore ba tšwele pele ba The word sepele of God has come to you today. lentšhi la modimo le tlile go wena I le know gona you have a big sanctuary to build. ke a tseba gore o na le tempele I go know santse le you have a age big school to build. ke a tseba gore na le sekolo se segolo santse le I sa know age the Red Sea is in front of ke a you. tseba gore noka I e khubedile mo know pele there ga are lena obstacles in front ke a of you. tseba gore go na le thibela The pele word ga of the Lord is coming to you lentšhi today. la modimo le tla go wena le Keep kgono moving. tswela pele o ya Keep pele moving. gatela pele Strain towards the goal. lebelela mo morerong Fix your eyes forward. iša matlho a gago ko pele Keep moving. tswela pele o gatela Press pele on. gatela pele Press on. gatela pele Press on. gatela pele Press on. gatela pele Towards the mark. go fitlhela mo Towards the motheong. goal. go fitlhela mo It morerong does not matter if you do not reach the goal. a gona taba gore na o tlo fitlha mo morerong na No, you don't understand me. a go nkwešiše It does not matter even if you don't reach the goal. a gona taba le go sa fitlha morerong Remain faithful tswela pele o tshepagetse towards the goal. go ya mo Listen morerong to me. Moses Itheletše. moshe did not enter Canaan land. a senke a tsene He did kanana not reach the goal. a fitlha mo morerong wa modimo People can call him a failure. batho ba ka mmona bjale ka motho wa go palelwa People will call him an unsuccessful ba leader ka mmona ka motho e le gore o tlholegile because he did not reach the ka goal. lebaka la gore a senke a fitlhe But moo what I know about God se ke se tsebang ka modimo is that he never forgot the faithfulness of Moses. a senke a lebale botshepegi ba That moshe even though Moses may have made mistakes, le ge le gore moshe o ile a dira diphoso Moses never forgot who God was. moshe a senke a lebale gore modimo ke mang As soon as the servant of God died, ge motlhanka modimo a seno hwa God himself, modimo ka boyena God himself modimo ka boyena buried Moses. o ile a boloka In moshe a twinkling of an eye, ka motsotswana fela in a twinkling of an ka eye, motsotswana fela Michael the archangel mikaele e leng yena was contesting- lenyeloi la areka was contesting about the body of Moses. o be a ngangišana ka lebaka la mmele wa moshe The devil was saying he needs to remain dead. diabolo o rena tshwanetse a tswele pele a hwile Michael said no. mikaele a re aowa Glory said no. kgalelo ya re aowa Mercy said no. kgaogelo ya re aowa This is my child. o ke ngwana wa He ka belongs in glory. o tshwanetse ko He ya does kgalanong. not belong underground. a se wa mo He does not mabung. belong in the Hades. a se mo wa mabitleng He belongs to heaven. ke wa lehodimo Moses was lifted up moshe o ile a phagamišwa by God himself, ka modimo ka even boyena though he did not make it to Canaan. le ge e le gore ena a senke a kgone go fitlha He kanana received a better Canaan, o ile a amogela kanana e kaone a Canaan that was better than the one on earth. kanana e le gore e kaone go feta ya mo lefatsheng Remain faithful, tswela pele o tshepagetse and our good God modimo wa rena mo botseng will be faithful. le yena o tla tshepega May the good Lord bless you. modimo motse a May lešogofatse the good Lord take care of you. modimo a le Let tlhokomele us bring this to a close. a re tswaleleng taba e Let us bring this to a close. a re tlišeng taba e I have a mafelelong quotation I want to leave with you. go na le se ke nyako tlogela le sona The quotation says, God desires men modimo o nyaka gore motho to exercise his reasoning powers. gore a šomiše mogopolo wa gago wa go lebelela God desires men to think. modimo o nyaka gore motho a nagane God desires men to exercise the mind. modimo o nyaka gore motho a šomiše mogopolo wa gagwe God desires that the mind that was in Christ be also in us. o nyaka gore mogopolo o le ka gara kreste o be ka gare ga rena And the study of the Bible. go bala
Bible The study of the Bible go bala lentswe la Modimo will elevate the mind, o tla phagamisha mogopolo will strengthen the mind, o tla tiisha mogopolo will uplift the mind. o tla phagamisha mogopolo You want to excel in your workplace? wena o nyaka go tswela pele moshomong wa gago Read the Bible. bala lentswe la Modimo You want to excel at your projects? wena o nyaka go tswelela mo di projectseng tsa Read gago the Bible. bala Bible Spend time with God in His Word. tšea nako e ntši And the study of lentswe the la Bible Modimo go baleng lentswe la Modimo will uplift the mind, le tla phagamisha mogopolo wa will gago strengthen the mind e tla tiisha mogopolo as no other study can. go feta tše dingwe tša go bala di ka The dira secret of success sephiri sa go tswelela pele in the work of God mo mošomong wa Modimo will be found in the harmonious work of His people. o tla humanea mo tlhakaneleng e botse ya batho ba The gagwe secret of success sephiri sa tswelepele in the tasks that are before you, ka mešomo e le re pele ga lena they will be found in your unity. e tla humana mo kgwarenong o kopaneleng wa lena As you unite, ge lentše le tswela pele so kopana le will you tshwaragane prosper. le tla tswela pele I want to leave you with these words. ke nyako le šia le mantši There a- must be a concentrated effort. go tshwanetše go be le maikemišetšo There must be, every member must come together with another. batho ka moka ba tshwanetše ba kopanele ba be ntho e tee Everyone must take his part o mongwe le mongwe o tshwanetše a dire karolo ya gagwe according to the ability God has given you. go ya ka mokgwa mo godimo bokgoning a lefile You don't a lefile have to bokgoni ka gone. compete. You don't have to compete. a la tshwanela go computer Do your part. dira karolo ya Don't gago be jealous. le seke la jalana of the moya other. o seka jala o Do your mongwe. part. wena dira karolo ya Unite gago your efforts. Unite your efforts. kopantšhang effort ya lena You will prosper. le tla tswelela Let me leave you with these words. e re ke go His šie lentšhi le gone jwale We must press together. re tshwanetse re gatele pele mmogo We must press together re tshwanetse re tiiše against mmogo obstructions, kgatlhanong le against dišitišo difficulties, le boima shoulder to shoulder, legetla go ya ka legetla heart to heart. pelo go ya ka pelo Again and again, go ya go ile the angel said to me, lenge le rile go nna press together, gatelelang press together, gatelelang mmogo press towards the mark, press towards the mark, gatelang pele go ya morerong press towards the goal. go ya morerong Christ is your leader. kreste ke ena moetapele wa lena You are one. leselo ka tee You are one. leselo se tee You are members of one body. lena le ba leloko la You mmele are o one. tee You are Le- one. le se tee One is the eye, one is the hand, ke letlho ke one is the letsogo leg, le se tee ke leoto one is the arm. ke letsogo The eye cannot get where it wants to go. matlho a ka se fitlhe mane ko fitlhang gona It needs the legs to carry it. nyaka maoto gore a We need ikuke each other. re a tlhokana We need each other. re a tlhokana The legs cannot get where they want to go. maoto a ka se fitlhe mane ko They fitlhang need the gona eyes to see the re way. tlhoka matlho gore a kgone go bona Press tsela together. lena tshwarang ka moka Walk towards the tshwarisanang mark. lena e yang mo fitlheng Press towards the goal. go fitlhela morerong Christ is your leader. kreste ke moetapele wa lena God will establish you. modimo o tla le tiša The prophets and the leaders will prosper you. baporofeta le baetapele ba tla latiša Follow him. mo lateleng And soon and very soon, e se gale soon and very soon, e se gale the clouds will be rolled up yonder. leru le tla tlošwa Soon and very soon. e se gale It will not be long, my e friend. ka se be gale mogotsi wa Will ka not suffer for long. wena ka šwele pele o tshorisiwa Soon go ya and go very ile soon, e se gale the trumpet will sound. trumpet e Soon tla lla and very soon, e se gale Christ will appear kreste o tla in tlhaelela all his glory. ka kgalelo ya gagwe Soon and very e soon, se gale the clouds will be rolled back leru le tla tlošwa and we shall go home. re tla ya gae This world is not our home. lefase le a se le gae la This rena world is not our home. lefase le a se la This rena world is not our home. lefase le a se le gae la This rena world is not our home. lefase le a se le We gae la must do rena our part. re tshwanetse re dire karolo tša We rena must remain faithful, re tshwanetse re tswele pele re tshepagetse looking up to Jesus, re lebeletse godimo re the lebeletse go author jesu and finisher of our faith. mothomi le mafelelo Come on, stand. wa tumelo ya Looking rena up to Jesus. re go lebelela go jesu This world is not our home. lefase le ga se le gae la We rena will
go home. re tla ya gae Soon and very soon, e se gale we are going to see the King. re ile bona kgoši Soon and very soon, e se gale we are going to see the King. re ile bona Give me kgoši a worship song, my friend. Soon and very soon, Oh, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see our King. Soon and very soon, surely we are going to see. We'll sing hallelujah. Soon and very soon, soon and we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see. We will sing hallelujah. Come on, come on. Hallelujah. We are going to see soon and very soon. We are going to see soon and very soon. It's what we know. I say soon and very soon. We are going. We will shout hallelujah. What will we say? Hallelujah. We are going to see the soon and very soon. Oh, we are going to see the no more dying. We are going to see the no more dying. We are going. We will what shall we say? Hallelujah. Hallelujah. I said no more dying. We are no more dying. We are oh no more dying. We are going. Everybody wins. What shall we say? We are no more sickness. No more sickness. No more sickness. No more sickness. We are going. I say no more, no more. We are going. Everybody will sing hallelujah. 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 When will this happen? Soon. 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 Hang in there. Soon. Soon, my friend. Soon and very soon. We are going. Soon and very soon. We are going. Everybody will sing hallelujah. Hallelujah. We are going to see our King. hallelujah. Hallelujah. We are going to see the King. Hallelujah. Take it out. Hallelujah. We are going to see the King. It's just a matter of time. Hallelujah. We are going to see the King. Let me pray with someone today e re ke rapele motho o mongwe le kgono who has family problems. o e le gore o na le mathata a selapa I want to say to you soon and very soon, ke rata gore wena e se gale all those will be
in the past. tšeo ka moka e tla ba tše di fetilego. Christ will take care of you right now. Kreste o tla go tlhokomela go thoma gone If jwale. you have family problems, come up front. Come up Ge e le front. gore o na le mathata a Come up setšhaba, front. You are e tla ka praying mo for pele. marriage, come up front. O rapella You have lenyalo, e tla problems mo with pele. your children, come up O front. na le bothata le You bana, have e tla mo problems pele. with your husband, your wife, come O na le up bothata front. le molekani You wa are gago, e tla praying ka mo for your pele. children, come up front. O na le bothata le bana ba gago, o rapella bana ba gago, e tla ka mo pele. You are praying for marriage, come up O front. rapella lenyalo, e tla ka mo pele. I know the whole week Ke a tseba gore throughout, beke ka moka, throughout many have been prayed for. ba bantši ba rapeletšwe. I have had the opportunity to watch on the stream Ke ile ka ba le sebaka sa gore ke and lebelele. see a lot of prayers that Ke have bone offered. dithapelo tše dintšhe di regilego. I am moved Ke ile ka šikinyega to pray only for the family today. gore ke rapelle malapa le kgono. I do not forget you who is looking for a job. A ke a go lebala wena o nyakana le mošomo. I don't forget you who has sickness. A ke a go lebala wena o nang le bolwetši. I don't forget you who is suffering with any kind of disease. I don't A forget ke a you. go lebala wena o nang le bothata bo bongwe, bolwetši bo bongwe mo mmeleng wa But gago. just allow me to pray Ntumelele gore ke rapele, for the family. ke rapelle malapa. When families are strong, Ge malapa a tiile, when families are united, ge malapa a tshwaragane, when families work together, ge malapa a šoma mmogo, the churches will be strong. le dikereke di tla dia The maatla, society will be strong. le setšhaba se tla ba le maatla. The will of God Thato ya modimo will be done. e tla direga. We want the family unit Re nyaka gore malapa a tshwaragane, to be strong. malapa gore a tie. We want the family units. Re To be strong. nyaka malapa gore a tie. There are many who are praying today Go na le ba bantši ba rapelang le kgono, for different issues in your family. ba rapella mabaka a sa tshwaneng. I want to tell you, Ke rata go le botša, God has heard your prayer. modimo o kwele thapelo tša lena, God has heard your prayer. modimo o kwele thapelo tša lena. The fact that you came up front, Gore na le tlile mo pele, God has heard you. modimo o God šetša le knows. kwele. Modimo wa tseba, He knows the trouble you wa are tseba going through. bothata bona o leng ka hara bona, He knows it. wa bo tseba. Today, Le kgono, today, le kgono, you are delivered. o lokologile, You are delivered. o lokologile. I speak this with conviction. Ke bolela se ke tseba I ka- speak this because the Spirit of God is telling me ke bolela se ka lebaka la gore moya modimo wa you mpotša. are delivered. Le lokologile, God knows. modimo wa tseba, He has heard your prayer. o kwele thapelo tša lena. Let us talk to Him today. A re boleleng le yena le kgono. Oh Father in heaven, our Lord and our God, here are your children, oh God. I want to pray, Father God, for the mothers that are here right now. Oh Father, they are crying for their little ones, praying for their children, praying, oh God, that their children may be faithful. Mothers and fathers are standing here today. They are sacrificing their all, oh God. And they are saying, oh Father, take care of our young ones. Heal our youth. Heal our children. Some are still pregnant, oh God. They have young ones still unborn. Just as you said in your word to Jeremiah, you saw him before he was born. I ask, oh God, that you see those who are unborn. Anoint them, oh God. Heal them, oh God. Give them a purpose even before they come to life. Oh Father, I want to pray for husbands and wives. Father, two have come in the union because they love each other. They have come together because of love. But the devil, Lord, wants to strip them of the goodness of this love. He wants to strip them of the glory that they are yet to see. May these couples be more powerful than they have ever been. May they remain faithful to each other. I want to pray for the husbands that are looking outside their own wives. Lord, heal them, oh God.
Help them to love their wives, just as you, oh God, have commanded all men to love their wives. I pray for the wives, oh God, to be mothers in those homes, to take care of the children, to take care of the homes, never to forget that you are the one who started the first marriage. I pray, oh God, that you may heal these marriages, these young couples that are forgetting, oh God, the goodness of marriage. I pray you may revive their love, you may renew, you may restore, you may refreshen, you may make them anew in the blood of Jesus. Oh Father, I pray for those who have lost their loved ones, breadwinners, small children. They left before their time. I pray that you keep them faithful. I pray that you remind them that you are the giver of life. That as you gave the life, you will always give life. That you remain with them, even though they may not see their loved ones. But you remain with them, oh God. I pray for the families of His Will Worship Center. Strengthen the family units in this church, oh God. For I know when the families are praying together, I know, oh God, that the church will be stronger. When the families are stronger, the church will be stronger. Father, I want to pray for the leaders of this church, those who are specifically working towards the marriage relationships, building the marriages, building the broken bonds. I pray for the pastors. I pray for the committees. I pray as they prepare marriages for eternity. These marriages will last till Jesus comes. I rebuke the spirit of evil in this church. I speak against the spirit of divorce. I speak against the spirit of separation. If there be anyone who was contemplating to separate from their partner, I pray that your Holy Spirit today, right now, may endow that couple, oh God. If the father is not here, but the mother is here. If the mother is here, but the father is not here, I ask that your spirit, which is above all things, which is everywhere, may touch this couple, even if they are in different places. Unite them together, oh God, and make them one in the blood of Jesus. This is our humble prayer. This is our petition. This is our thanksgiving. For we believe if we have prayed, we have received. We believe if we have lifted up Christ, He will lift us up. We declare, oh God, all broken bonds nourished today. We declare, oh God, all broken relationships mended today. We declare, oh God, that this is your day that you have created. Your will be done as it is done in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sicknesses. Forgive us, oh God, as we shall forgive those who falter against us. Lead us, oh Lord, not into temptation. Deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever and ever. Hallelujah. And for thine is the kingdom, yes, the power forever and hallelujah.
the kingdom, the power, forever and ever. Hallelujah. Hallelujah. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Hallelujah. Oh, for thine is the kingdom, the power, forever and ever. Hallelujah. Hallelujah. For thine is the power, and the glory, forever and ever. Hallelujah. Go and receive. Go and receive. You have been delivered. Le lokologile.